hurian itu hata, nunga saat hita tu minggu perningotan, ari hasasaur ni ton di perobadia ido naman jo, papunguhon dohok pahoto parsauran ni akan na porsia, imanan ginawaran huria, ton di perobadia ron nang mangajari hita, mangatu silomo ni rohani di batang, alani hupasat hami matu hamu, selamat ari mertakos tama di hamu saluhutna. Di pesta perjolo perningotan hasaur ni ton di perbadia sadarion, di togu-togu do hitam mangkaposi, pawaton di pangapul dohot hasintongan nido, manugon hita tu nasa hasintongan, di rot Tuhan Yesus, ahu do dalani, hasintongan dohot hangaluan, alani tu ibana roh hitam marguru, jala di bagasan ibana roh hitam mardalan, di hasintongan na. Antong hita akan na pinahramal ni Jehovah, jalan atong tong masihol di asini rohana, beta mahita marsombalau mamujid, do pasangapot tuhata, roma hita marolo polo tujolona, marende mahita. Mar hite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar iton di parbadia, nat palangit dohot tanoon. Amen. Songono ninna Tuhan Jehovah, lihono kutuhamu rohana imbaru, dohot ton di na imbaru tu bagasan ati-ati muna, jala usaha tokur roha batu sian daging muna, jalalihono kutuhamu roha nama pakilalaan, jalalihono kuton di kutu bagasan ati-ati muna, ahuru mambahensa, asamar parangi hamu di bagasan akka patiku, akka uhupupe radotam muna, jala patubuang muna do, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata amanami, hormat dongan di jalan mengajari rohani akan aporsia di hatam, marhi saya hite ton di parbadia, saya buhai marohanami, asature parrohon nami,
marhite-hite tondimi, asa tontong dami rohanami, makalason hagogo onai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mapati nirbata di pesta perjolo parningotan hasasaur ni ton di perbadia sadarion. Imanata surat di Romalu ayat 12:1 ayat 10. Ompe ali angkadongan unang behita mangaduk di daging marparangan marguru tu daging ay molo marguru tu daging hamu marparangan mati mahamu. Ali mula di pamati hamu parulan ni pamatang marhite-hite tondi mangulu mahamu. Antor rak mangidogo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pergogoi mahami, mangulah nombar tepatimi. Amin. Tato poti madosa tatu arupan ni debata, martang yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua genjang. Di pesta perjolo parlingotan hasasaur ni ton di perbadia sadarion. Rodo hami tu adopanu manompoti dosa nami. Boto hami hodo hasintonga dohot hangoluan. Jala ton di perbadia ido na menugu hami tu dalan hasitongani. Alai pakoroni revolusi industri napau patonon, gabi tertaik dorohanami hola mangaradoti, jala makaposi hasitongan, maroja hantu pikiran, dohok pangatision nami sendiri.
nunga lobi sa taon ng huadopi hami kopi sa pulsyon, anong dudibasian hami ng manjalo paksin, ala nunga bobono san di jabu, gabi hurang do hami mga rajay diri nami di habeng eton, gabi tarunjun mangalo protokol kesehatan, tinotopon ni pamarita nami, hape molosongo ni hami, doso napasahat diri nami do hami tu sahit corona na jorbuti. Sa sesama sude dosa nami, asam mangulo hami di bagasan asini roham, saya pergugoy mahami, asam margugo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosanta, isebe mga luhon akan na pinili ni debata ro na mamitori, isiro na mandabu hamaguan, Kristus Yesus do nang mate, alay dada holani, nang mula manguludo, jala disya muni debata ro iba na mangondihon hita, hasangapong madi debata na di ginjang. Amin. Tabi makuru ponguan ina.
hata ni rebata turbut di hari mingguan, imana surat di Hesekiel 27, mamukasian ayat 11 ayat 14. Songonon mahatana, dungenina ibana muse tuau, ale anak ni jolma, akau liholion sandok pinopar ni Israel doi, idama, akan nasi idamando, nungatung masa holi-holi nami, jala pesan aro-paro ni roha nami, nang pidum dohami. Jadi tandong munaman, ahudo Jahowa, yadung ungkat tanong mamunam, jala hubuan hamu nangko alibang soki sian tanong mamuna. Ima sahatna, martua do akan atumahion hata ni rebata, jalan dau peopsa. Amin. Tahatindak ko mahaposyaw tay, songo na hinatindak ko nidong atas sa porsyaw di sandok portibion, rak mahita mandok, au porsya di rebata Jehovah, ido ama parugugun naso hatu dosan, na tumong palangit do tano, au porsya di Yesus Kristus, anak di rebata Jehovah nanda sasadai, iman natin ibuan di si Maria, nagabi-gabi asya tondi parabadia, andorang suhabuan, ido tuhatang na tumaw na bernit, ipangumuan ni silatus, na may terpajal do ibana dihaw pinasilang, na tua tuwaru ni toru, lumintano, namulang surgo, lahundul disyamu ni rebata Jehovah, amanai pargogo nasa tu dosani, disimbai ibana pemelusogo tu tanon, manguhumi halak na mangulu doho namatem. Au porsya ditondi parabadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, do dihasisan di dosa, do diatai namando, mula mangulu segini halan namal, no mulan nasura sudah. Tapi gemakor gabungan.
Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 23 Mei 2020 sada. Parjolo, Goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Pentakosta na Parjolo. Lapatanna parningotan hasasaor ni todi porbadia. Dohot tema todi pangapul dohot hasitongan. 2. PA online. Di hari Jumat tanggal 27 Mei 2020 sada tanggal 20 Mei 2020 sada pukul 10 sia 30 WIB sahat tu pukul 20 sada WIB di Patu Pahuriatta do PA online 2 kelompok. Kelompok pertama ima sektor sada dohot sektor tolu. Kelompok 2 sektor 2 dohot sektor 4. Pinangido tusude ruas ni Huriatta asaria madohoti acara PA online ni. Nats renungan dienet sian Jesaya onom ayat sada sahat tualu. Dohot tema disuruh debatado anakna jala di pasaur hodo todina. Tolu. Parningotan hasasaur ni todi parbadia. Di minggu ta sadarion, Minggu 23 Mei 2020 sada, ima pesta parningotan hasasaur ni todi parbadia. Laos papungu pelian tujolo dohita. Ima tu haporluan tu ulaun pekabaran Injil HKBP. Jala Marsogot hari Senin 24 Mei 2020 sada ima pesta paduahon parningotan hasasaur ni todi porbadia. Alai ala situasi ni pandemi dope ibadah ditiadakan. 4. Danak nasorang. Di hari Minggu 10 Mei 2020 sada di basa-basa hotwata do sada danak borua tu keluarga Amang Yopi Panjaitan inang Evasari Borusitorus. Hipas do danaki songoni nang natorasna. Alamat keluarga Jalan Haji Saprin nomor 20A RT 4 RW 5 Pondok Bambu. Sektor tolu wik 12. Parhalado dohot suderuas pasahaton selamat atas lahirnya anak pertama. Sailam ditabai tuhatama pasu-pasu tu keluarga lau menugu-nugu danaki. 5. Berita habot niroha. Parjolo. Di hari Selasa 10 Mei 2020 sada nunga parjolo dialap tuhatta inang Felda Tiominar Borulubis umur 50 tahun ima nahina baluhon ni amang Dr. Elman bin Sarsihite. Alamat keluarga Harvest City Premium Orchid Blok BVO nomor sada
Setu Bogor. Jalana di hari Rabu 10 Mei 2021 nunga di Pataru tu perbadaan TPU Cipenjo. 2. Di hari Rabu 10 Mei 2021 nunga parjolo di alap tuhatta amang Antoni Bariun Sitopul Oppu Teresa Doli umur 26 tahun. Ima nahina baluhon ni inang Ripka Boruhu Tagalung. Alamat keluarga Jalan Bambu Kuning Raya nomor 440 Pondok Bambu. Jalan di hari Jumat 21 Mei 2021 nunga di Pataru tu perbadan TPU San Diego Hills Karawang. Parhalado dohot sude ruas HKBP Pondok Bambu Pasahaton dohot marhabot niroha. Sai di pargugoi tu hatama sude keluarga nani tinggal honna. Onom. Ruas Nataba. Di Jalodo gabe ruas Huriatta keluarga Resbin Hasugian inang Roheni Boru Nahampun dohot 2 halak yang nakon nasida bawa pidda sian HKBP Gaman Resort Parlilitan Distrik Tolu Hubang. Alamat nasida Jalan Masjid Alusto nomor 10 RT 17 RW 7 Pondok Bambu. Masuk tu sektor 2 Wik Pitu. Parhalado dohot sude ruas ni Huriatta Pasahaton. Selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Sai anggiat ma gabe ruas namangulu nasida di tonga-tonga ni Huriatta. Jongjong ma hala amang R Hasugian dohot inang R Boruna Hampun. Ya. Hudul ma amang dohot inang. Pitu, Naeng Marbagas, Titing Parjolo. Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbagaso do ruas ni Huriatta, Nani Gusnita Boru Hasugian, SST Par. Do Boru ni Amata Nahum Amang Amata Nahum Hasugian Nahinan, Tubu ni Inata Rusmani Boru Situmorang SKM, ruas ni HKBP Pondok Bambu. Alamat keluarga Bojong Gede Indah Blok AP nomor 12 RT 2 RW 5 Kecamatan Bojong Gede Bogor. Dohot Orwana Andre Sahat Yuda Putra Raja Guguk SIA. Anak ni Amata Saud Edward Raja Guguk SE AK SH. Tubu ni Inata Yonaria Indrawati Boru Gultom SH. Ruas ni HKBP Jalan Suprapto, Jalan Letjen Suprapto, Resort Tanah Tinggi, Jakarta Pusat. Pamasu-masuon di hari Sabtu 5 Juni 2021 pukul siawib di Gereja HKBP Letjen Suprapto. Tuhat tama napatuluson sakap parbogasoni. Walu, mangapuli. Sadarion Minggu 23 Mei 2021 dung sidung permingguan di Patupa Huriatta do pangapulion tu keluarga amang Hiras Manupal Sihobing inang Caroline Boru Manalu. Ima siala nong parjolo dialap tuhatta natoras bawa amang Hiras Manupal Sihobing di minggu nong salpu. Di Patupa Mai Anon di Bagas Moria. Sia pajak konon ruas Nagok. Nasogot pukul 8.30 maringanan di ruang konsistori nunga di Patupa Huriatta pajak konon gabe ruas Nagok ima sada. Saudara Leoren Patar Panjaitan, ruas ni sektor sada Wik Tolu. 2. Saudari Kristina Nuryanti Sitijak, ruas ni sektor Tolu Wik 10. Anggiat ma gabe ruas namangulu nasida di tonga-tongani Huriatta. 10. Dewan Koinonia A.
Seksi sekolah minggu. Pembinaan guru sekolah minggu. Di hari Rabu 26 Mei 2021 mulai pukul 2 WIB sahatu pukul 10 WIB di Patu Pahuriat Tado pembinaan tu guru-guru sekolah minggu HKBP Pondok Bambu dengan tema melayani bukan untuk dilayani. Matius 20 ayat 20 dengan pembicara Sada Amang Paditape Pandiangan MTH Inang Susirio Panjaitan Amang Guru Sojuawon Simbolon dot Amang Matias Manurung. Pinangido tusude guru-guru sekolah minggu di Huriatna asaria madohoti acarai maringanan di Gereja Taon. Ibadah sekolah minggu. Di hari Minggu 30 Mei 2021 nanengro ibadah anak sekolah minggu di Patupa melalui aplikasi Zoom. Hobbar tu horong masing-masing. Link akan dibagikan melalui WA Group masing-masing horong. B. Seksi Naposo Bulung. Di hari Rabu 26 Mei 2021 mulai pukul 10.30 WIB sahatu pukul 10.06 WIB di Patupa Naposo Bulung ni Huriat Tado pelatihan memulai dunia kerja melalui aplikasi Zoom dohot tema sudahkah kita memahami standar dan sistem kerja Tuhan dalam perencanaan masa depan kita. Nah dienet sian Amsal 20 tolu sahatu Amsal 20 tolu ayat 10 dengan pembicara Amang Situa Y Hutagalung SH MSI. Pinangido tusude Naposo Bulung ni Huriata asaria madohoti acara pelatihan. Untuk informasi lebih lanjut dapat menghubungi Saudara Diego Sitorus sesuai dengan HP WA pada titing. 10 sada Dewan Diakonia Komisi Beasiswa. Di hari Minggu sia Mei 2021 naung salpu nunga di pasahat Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu tu 23 halak ruas ni Huriatna nama jalo beasiswa godangna sia juta 700.000 rupiah. Moleate madihamu amanami dohot inanami ruas ni Huriatna naung mangalehon beasiswa tu ruas ni Huriatna. Anggiat ma marhite beasiswa na pinasahat muna boy dipakai tu haperluan parsikolan nasida. 12. Padidion Nabadia. Hobbar tu program ni Huriata di minggu pertama bulan Juni 2021 nanengro di Patupa Huriata do Padidion Nabadia. Pinangido tusude natoras akan nasotardidi dope yanakonna asa di Papua ma tu situa we nabe manang langsung tu sekretariat Huria. Uhud mabuan fotokopi akte kelahiran paling lambat hari Kamis 3 Juni 2021 pukul 10 WIB. Laos disima mengikuti katehisasi Padidion Nabadia maringanan di rumah Moria. 10 tolu. Persembahan untuk dana pensiun HKBP. Di hari Minggu naro 30 Mei 2021 papungu pelian tujolo dohita ima haperluan gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP. 14. Surat masuk. Tajalodo surat sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta taringot tu pelatihan tanggap bencana. Dipangido sahalak sian ganuk Huria asa madohoti pelatihani. Khusus tu Naposo Bulung Huria. Turuas Naposo Bulung ni Huriata nanaeng madohoti pelatihanon asa menghubungi sekretariat Huria lau mengisi formulir pendaftaran.
Ruas Namar Sahid, Parjolo, Amang B. Siahan, isolasi di Rumah Sakit Sumber Waras Grogol di bulan-bulan nong salpu. 2. Inang Nyonya Siahan Borusitorus, isolasi mandiri di bulan-bulan nong salpu. 2 ca sian sektor opat wik 10 tolu. Tabuan ma di bagasan tangyangta asalam tu sehatna di hilala nasida. Saplonom parhepengon. Pelean tuhuria 10 juta 165.000 rupiah. Pelean tu pusat 4 juta 461.700 rupiah. Pelean tu DSH 2 juta 110.724. Pungu sude 20 juta 546.521 rupiah. Songonima titing di huriata di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhatta ma pakkobasion dohot peliani baen sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhatta. Marningot dirongat tanong jumolo moding Parjolo ini inang Peldati Tio Minar Borulubis SE dot Amang AKBP Antoni Bariun Sitongpul Ruas Pangirohami Jongjong Martang yang mahita di bagasar rohatabe asanggia keluarga na tininggal hon ni lang jumolomon di ruas ni huriata gabi tarapul nasida Martang yang mahita di bagasar rohata diringi musik sa ayat
Tuhamu. Tapuji Tuhan atas ya buku Ede 106 ayat 1 ayat 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan kita ruas ni Tuhatta HKBP Podok Bambuon hita namar minggu di bagas coroon suang songonima nang akka damang dohok dainang haha anggina pinaribot namar minggu di ganup tonga di bagas tabi marahite ibadah live streaming jamita di hita di pesta Pentakosta na parjulo. Imanasian Johannes bidu 10 onom mamukkamay sian ayat 4b tolhas tu ayat 15. Songonon ma didok disi amanginang taparadima bibelta pujahama di tonga-tongata. Aidada sian mulana hupabuai tuhamu ala narap dopehita. Alai nalaho maau nuaing manopot namar suru au
jala dang adong manang ise hamu manukun au. Nalau tu dia doho, lam duk tahe rohamuna, ala hudok songoni tuhamu. Alai namadok nasitong do au tuhamu, ulimuna doi ialau au. Ai out solau au, dang naro pangudiani manopot hamu. Alai anggolau au, suruok kudo ibana tuhamu. Anggo ro ibana, ajaran nado portibion taringo tu dosa, dohot taringot tu hapitoron, dohot taringot tu uhum. Anggo taringot tu dosa, ima na soporsea na sidadiau. Anggo taringot tu hapitoron, ima nalau au manopot damang. Jala dangbe idau muna au. Anggo taringot tu uhum, ima naung hona uhum idukni portibion. Godang dopenian sidohonok kutuhamu, alai dang tarbuan hamu dopei nuaing. Alai dung ro tod di hasitongan na nidok odeng. Togi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aidang adong si hata hononna sian sadirianna. Nabi negenaido hata hononna. Barita hononna do tuhamu nanaing masa dope. Pasangapon na do au, ay jaloon na do na di au, laho mamaritahos sa tuhamu. Saluhut na di amay, na di au do'y ubahin na hudok. Jaloon na do na di au, laho mamaritahos sa tuhamu. Ido amanginang saat ni turpuki. Di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhatay. Di patadahon Tuhan Yesus do dirina, asa tung takas panadaon dohot pakaporseaut tu ibana. Jala taatusi aha sialana roh Yesus tu portibion. Tuhan Yesus pe di patadahot dirina hobar tu misina tungolu ni jolma di portibion. Na parjolo didok Yesus do ibana audo roti hangoluani. Na paduahon didok Yesus do dirina audo panodang ni portibion. Na patuluhon na manginang didok Yesus do dirina audo pitu tu biru-birui.
Didok mo siya manginang, parmahan na denggad do ang guwaw. Aw do haheheon, dohot hanguluan. Aw do dalani, dohot hasitongan, dohot hanguluan. Didok mo siya manginang, aw do hau angguri. Jalan aparpu dia manginang, napahoton jala patuguhok kita. Asa lamdasip, lamsikop, pakaporsayota, dohot panadota di Yesus, didok Yesus. Audo guru jala Tuhan. Audo guru jala Tuhan. Amanginang dongan sahaporsyaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Molo talapati sude padohan ni Yesus taringok tudurina. Boy matadok amanginang, Tuhan Yesus ido mual ningulu. Tuhan Yesus ido mual ni pasu-pasu. Tuhan Yesus ido mual ni haluaon dohot hatuaon. Amanginang, na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Imana perjulu. Na paduahon didok diturpuk tahu na manginang. Lahoma Yesus nuaing manopot na marsuru ibana. Ima amai. Tetapi kita ingat, ketika Yesus naik ke surga dan dipasobu ibana akasi seyani akana porsiai buti. Akasi seyan dohot akana porsiai. Ai di boto Yesus do. Ai di boto Yesus do dihasugohon portibion hasit tongan dohot natiur. Butaida amanginang tabuka bibil tai Yohanes bidutul ayat 10 sia. Nungaro natiur itu portibion. Jadi holongado rohani akajolmai dinaholomi asa dinatiuri. Kenapa demikian? Diuduti maturpuk yang manginang, aina jahat do baru launda sida. Aina jahat do baru launda sida. Didok musaya di Yohanes bidu 15 ayat 25. Dihosominasida doau soadong alana. Dihosominasida doau soadong alana. Imana kinon ala saimiyat dope jolmai manisiai di bagasan hahulomon
di bagasan hajahaton. Bagian na patuluhon na manginang manopot na marsuru au kembali kepada Bapa. Nalahu tu dia doho. Imana kinonyan suku-sukun sian siseani tu Yesus. Alay danga dong siseani na mga tusi na madoksongoni na madukusongoni tu Yesus. Amang inang diulahi Yesus madoksongoni. Adong na perlu si ingoton. Jala si para te honot pa. Ima. Laho Yesus manopot amai na di banua gijangi. Jala hola Yesus sabing do dalani. Danga dong nasahat tu amai terusok kamu. Danga dong nasahat tu amai. Iya somarhiti au. Danga dong nasahat tu amai. Iya somarhiti Yesus. Asadong ditopot Yesus amai. Roma pangod diani si surokus yan amai tuhamu. Ima tod di hasitongani. Naborhat siyan damang. Ido nama katidakon. Ido nama katidakon. Taringot tuau. Jadi tod di hasitongani yang manginang. Tod di parbadiai. Nasonggop tuak ka na porsiay. Naung maringan. Dingulu ni na porsiay. Margogoyok kita. Asaboy marpanidangion. Bersaksi. Todi sian amaido nama dongani dohot na margogiho Yesus. Dan juga menguatkan kita, memampukan kita, menolong kita untuk kita berani bersaksi. Danga dong nasahat tu amai. Ia somarhite Yesus. Laos tidok amanginang di Lukas bidu 4 ayat 10 lalu 1 sia didok songonon. Songgop do tuau todini Tuhani. Ai dimiahi do au mabuan berita nauli. Tuak kana pogus. Disuruh doau mamaritahon tuaka natar hurung asa malua. Tuaka nama pitung asa mardida. Paluahon aka naginosa-gosa mamaritahon taon para sini rohaun ni Tuhani. Om manatahalas so namang inang. Marpesta hita. Pola dua hari. Tapi setahun. Pola taguari pesta parjulu. Dohot pesta baduahon. Alaniaha. Ala memang karena begitu besar sukacita kita mensyukuri madok mauliate
di pasu-pasu di bata. Karena memang roh itulah yang menguatkan kita, memberanikan kita menginang untuk bersaksi. Jalator di ido na mangajari hita asamar parbuwe hata ni debata di ngulutta. Napapaton amanginang anggodung ro ibana ajaran na do portibion. Oma gabi suku-suku di hitamu say amanginang. Molotung pinakinoduk tabo to aha do ulaw ni todi alai lam takas ma didok tuhita di pabotohot tuhita di bagasa turpukon. Aduh ulaw ni todi. Pekerjaan penghibur. Parjolo tod di pangapul manang penolong. Molo di bahasa aslina didok parakletos. Penghibur, penolong, pangapul. Jadi ulaw ni todi amanginang na parjolo nakinon ima pahoton pangalapation. Pahoton pangalapation ipolani. Dongata madibata. Manang najojo tadok Immanuel. Dongata madibata. Todi ima na mangurupi mangajari hita porsea. Todi ima na mangurupi mangajari hita porsea naho do paddonganion ni debata tungolutta tuakana porsea di ibana ganupari baka didok amanginang rasaro ajalni hasyanganon. Berarti penyertaannya kekal untuk selama-lamanya. Jaladang muba dang mose padongan di watatu hita. Mangurupi hita. Ulaw ni todi mangurupi hita manginang. Dikatakan tadi asa insaf, asa manadda portibion dihadu saunna. Akan menginsapkan dunia ini, akan dosa-dosanya. Jadi membuka, membongkar membenarkan bahwa kita benar-benar adalah orang-orang berdosa. Menyingkap, membuka, membongkar dosa dunia ini. Kebenaran dan penghakiman dunia ini. Menerangi dunia sehingga tidak ada perbuatan manusia yang tersembunyi di dalam kegelapan. Papatarhon sude dosa ni portibion. Jadi ngadong be amanginang ate, dangadong be na nahulip. Dangadong be. Mula istilah sonari transparan ninna ate. Patar masudi. Molo kita batak madokon songon idahad di dia
Di balangan menang di plastik tahe. Songon di dahdi. Iya dong. Hot tamuat tong hot. Songon di dahan. Iya, amang inang ate. Nah, jelas patar. Jadi dangadong be amang inang, ya dangadong be, ya sadar dan sadar kita, dangadong be hita napa sitong diri. Kan itu? Dangadong be, aruna sitong, ikon, dangadong be. Alanya dangadong be. Alanung nga diajari to diihita. Agar kita insaf. Agar kita benar-benar mau membuka, mengaku dosa-dosa kita di hadapan Tuhan. Amin. Jadi ngadong behita manginang yang selalu merasa diri benar. Ya, merasa diri benar tidak lagi. Jadi singkatnya, Roh Kudus akan menyingkapkan dosa manusia sesuai dengan standar kebenaran Allah. Dan akan diproses di dalam penghakiman Tuhan. Jadi standar ini debatado si pakiota lau menilai hita. Merdosa menang nadang. Molo hitam ada kodang merdosa. Kan seperti itu. Manang jodoh tahurangi dosa tak. Alay manginang ingat tamu maun. Ini pengakuan yang luar biasa di dalam kehidupan kita. Molo martangiak kita di ujung nitang yang tai. Saya tadok do. Saya sama dosa nami. Nabo harus tahe. Sama dosa nami nagudangi. Iyo kan? Sama dosa nami nagudangi. Artinya apa? Kita mengaku bahwa kita ini memiliki apa? Dosa. Dak kalau memiliki dosa, alai dosa nabelga. Amma pakorhon itu di. Kita akan mengaku bahwa kita adalah orang-orang yang berdosa. Sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni. Nomor dosa tu kami. Ale, juk dorupani amang inang, kita mengatakan, molo ibana, sudah saya maafkan. Sudah saya maafkan dia. Tetapi kesalahannya tidak bisa saya. Bagaimana itu? Waduh. Jujur hudok sama paddi ta awal dua tu sifat Tuhan. Ya. Kalau memang sudah dimaafkan, ya sudah dimaafkan, berarti sadar atau tidak sadar kita juga sudah melupakan kesalahannya. Ala ni ido ibanda boy ta maaf pun ibanda. Kan begitu. Bama to diomma amang inang mengajari kita. Memaafkan dan juga apa? Melupakan. Barum saya itor tadok do tudus nak. Songon baroi inna. Songon baroi ngamalum alia dong ipos nak. Itu pembenaran diri. Dan ipos sita, dan ipos au, dan ipos samu. Untuk apa? Untuk memaafkan dan melupakan kesalahan sesama kita. Ayo kan, asikop kan? Saya sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan, nomor dosa tu kami. Alehado dong pengakuan songonon.
Amang inang, amang, au dang barani madok tang yang ali amanami imolo molonunga di paddohan sesa madusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami dang barani amang madok ko ni hulewat tod dia manginda bah nabuhado ita naso dihilalahod dope Jesus nang mati naso dihilalahod dope tod di parbadiay. Amang inang, saya akan selalu mengatakan kepada kita, tuhita saluhukna, tunggudang dope, ya, masih banyak yang harus kita benahi, yang harus kita perbaiki di dalam iman percaya kita kepada Tuhan. Tidak ada lagi yang tersembunyi, tidak ada lagi yang ditutup-tutupi. Sude nasa rumang ni dosai terbuka. Marhite to dii gabitatad damadosatta. Marhite to dii adongma panol solion dingolutta. Marhite to dii dipargogoy mahita paubahon rohatta. Bertobatlah mubama. Ini tayo detay, tung namuba rohako, di bayan, tung namuba rohako di bayan Jesus ki, dung Jesus, maringan, diau. Bertobat, manadikon, hahulumon, bongot ma, tuhati uron. Ulaw ni Tod di napatuluhan na manginang, Tod di managunagu, manuntun, membimbing, mengarahkan, memelihara. Laos di panopaw ni di bata di portibion, Tod di ni di bagatado na mangula. Tod dini debatado na mangula lahu barhua menata ciptaan dari kondisi chaos. Molo di bahasa aslina tohu wabohu kaca balau. Menjadi berbentuk dan bermakna serta menjadikan semua baik. Jadi dohok do Tod di panopau ni di bata. Asa tung uli, asa tung denggas sude na tinopani di bata. Jaladang adong pangat tusion hagogo dohot huaso ni jolmai untuk dapat mengerti tanpa roh kebenaran itu. Moloso marhite Tod di hasit tongani dangadong taat tu si manangah hamanginang. Laos ido di hati dakon panurirang Jesaya. Jesaya biddu 10 ayat 2 nama dok. Jadi songgop matu ibana Tod di ni Jahoba, Tod di habisuhon, Tod di hapistaran, Tod di panuturion, doh Tod di hagugoon. Tod di ni parbinotoan. Na parpudi idokon si Jesaya Tod di biar maradopon Jahoba. Napapaton Tod di mangula lahu mangajarhon dohot paingoton hita taringot tu sude naung niajarhon ni Tuhan itu hita. Jadi ahanang tajalo pangajarion siat debata siat Yesus Tod di ima na mangajari hita na paingotok kita. Didokod di Yohanes bidu 14 ayat 26. Alai anggo pangudiani ima Tod di parbadia si surwoni amai marhite-hite guarhu
Ini ajar hononna jala paingoton ni ido Tuhamu nasa nahuhatahoni Tuhamu. Jadi ini. Jadi saya totong dohi tadi di paingot amang inangate. Saya totong dohi tadi paingot todi. Alai sipata kita apa? Kita abai ya, kita abai dang tatangihon. Jut talau si. Idohatani edetay. Suara niton di nitu hatai torcok kamu. Oke, olah nima. Ya, kan kita mengaku. Takui doi. Kita sudi. Ya, kita sudi. Todii mangalehon hagogoon, kemampuan dohot keberanian untuk berkhotbah marjamita, untuk bersaksi marpanidangion, sehingga kita dengan penuh kuasa dan tenaga menyampaikan berita kebenaran yang dari Tuhan. Amanginang, ido didok Apostel Paulus, tu si Timoteus, 2 Timoteus bidusada ayat pitu, ay dilehod debatado tu hita tod di haguguon. Tod di haholongon, tod di pangarajayo diri, dada tod di hatahuton. Naparpu dia manginang siat turpu tahun di pabotohot tu hita di paingot tita hasadaw ni Tuhan Yesus dohot amay do tod di parbadia. Di padasip Tuhan Yesus do taringot tu hasadaw ni amay Tuhan Yesus Kristus. Kristus anaki dohot todi parbadia. Didok Tuhan Yesus di ayat 15 ni turpuk tahun. Saluhut na di amay na diaudoi. Ya, saluhut na di amay na diaudoi. Ya, oma nasa jujur rupanita guarya manginang trini tatis hasitulu sa daun ni di bata. Ya, hasitulu sa daun ni di bata. 3 oknum, 1 hakikat. Ya, 1 hakikat. Alai jujur doa kadongata tetanggata na asing haporsion na dohot tita sering menuduh kita bahwa kita ini memiliki Tuhan yang banyak, ya. Gudang Tuhan nyala Kristen ini ndak. Amanginang molo tumbuy hupasahat marhite turpuk tahun taringot tu hasitulu sa daun itu di bata dengan sederhana sekali. Hucontohom marupani, hucontohom ma tu diriku. Molo damang dainang ruas ni huriatta maju paditay aha. Amang ya, amang. Roma inatta dijebu. Ay boto hamura manangisi na tejebu. Maju au hani. Tak perlu terjemahon yung kata boto ralapatan ni. Kan begitu. Jadi amang nakinon ruas ni huria inat tadi jebu hani Roma muse iya nakokku maju au dedi. Kan begitu. Imana kinarupani pangatusion yang sederhana sekali untuk memahami hal yang demikian.
hasitulu sadaw ni di bata amangina. Tuhan memberkati. Amin. Martangnya kita. Melihat madiho Tuhan, dia sini roham, do dengan ibasam, dihatam nakutangi kami, di pesta lasni rohani huriam, ima marpesta hami makalason hasasaur ni todim, todi parbadiai, di pesta Pentakosta na parjuluon. Todimido tutu Tuhan na patauhon na margugoy hok kami na mangurupi kami asa margugo kami bersaksi marpanidangyon gabi manadda kami Tuhan di hadusaun nami posrohan nami Tuhan saimian mahomanotong dingulu nami marhite todimi asa saluhukna akka ulaun nami pakkatayon nami parsaoran nami say totong dirajai dohot diajari todim todi parbadiai pasu-pasu kami ruas ni huriam sian sektor sada sahatu sektor opat akan di bagasan hagaleon lehonom Tuhan gugu akan di bagasan parsahiton lehonommu hama maluni parsahiton akan di bagasan arsak habut ni roha homa Tuhan na mga puli jala homa Tuhan na margugoyhok kami sa luhu na parhaladom rap do ruas ni huriam lahu mangulahon sa luhut akka program akka ulaw dot pakubasyon di huriam hakabipi podok bambuon laus moliate rohanami di ho Tuhan dinaung jinakon ni huriam gabi ruas nagok ima leoren patar panjaitan dohot Kristina Nurianti borusitijak gabi ruas na burju mana sida Tuhan dia dopammo na setotong Tuhan mangulahon lomoni roham disudi gulmit ningulu nasida laus moliate totong rohanami diho dinang tabba bilang-bilang ni ruas ni huriam marhite harwason nay baru di amang nami amang hasugian doh di inang nami inang boru nahapun rap doh dua halak yanakon nasida homa totong Tuhan na margugoyhon amang nami inang namion di tonga-tonga ni ulaw nasida tarlumo bi Tuhan paringgas nasida Tuhan lahu marsaur mamuji pasangap goarmu na badiyay laus moliate matotong diho Tuhan disombahon rohanami dinang dipasahato elehelek pangiduan ni keluarga ni amang nami amang Yoppi Panjaitan di inang nami inang Epa Borsitorus di haso sorang ni sadada dana burua di tonga-tonga ni keluarga nasida hipasdo inang nami inang Borsitorus rap dohot poso-posoy tuhoma Tuhan hupasahat tami pardalanan parnguluan nasida keluarga ni amang nami amang Panjaitan inang Borsitorus rap dohot ianakon nasida na baru sorangi ramo tidongani Tuhan totong pasu-pasu sa luhukna
parnguluan na sida, uli denggamma pertumbuhan dan perkembangan pamatang terlumui partot dion ni poso-poso na baru sorangi. Jalaragam Tuhan akka ulaw na nang siubasan nami di bagasan sa minggu bulunon di tonga-tonga ni Huriam HKBP Pondok Bambu. Adong Tuhan pembinaan guru-guru sekolah minggu. Adong Tuhan pelatihan kerja tuak kayana komu na poso bulung. Say homa Tuhan na patiron sa luhu na ulaw ni. Di bagasan las ni roha doot ulup-ulup na siya komahami. Lahu mangulahon sa luhu na akka ulawon pakkubasyo di Huriam HKBP Pondok Bambuon. Pasada roha do pikiran nami, hami ruas ni Huriam rap do perhaladom. Asa martupa di bagasak kaulion di bagasan hadeng ganon. Puji-pujian hasangapon di guarmu na badiay. Kubuak kami nang akka ruas ni Huriam Tuhan. Dia kapartikian na salpuin na di bagasan persahiton. Amang nami, amang siyahaan rap dohot inang nami. Sehoma totong Tuhan na madongani na sida, na mga ramuti na sida, di pardalanan ni ngulu na sida. Padaw akan nasa mara, padaw akan nasa parsahiton, siyan pamatang na sida. Jala paso-pasom mo Tuhan, aka na niulan ni tangan, nang aka pikiran na sida. Tuhan, saha tuhoma ngulu nami di bagasan sadarion. Say jumulo uras, jala sesa kadusa ng pangalosyon nami asa tama jala talupa mi dia dopammu, majalo pasu-pasum, dohot asini roham. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan, si hokop si paluhami, martangiak kami tuho. Amin. Di damang dohot dainang, tapuji tuhata, di namaret dehita sian buku edde, 476 memuka sian ayat sada, laos tapasahat mapiliata 7.
Atangnya koma peliata. Ale di bata amanamina di benua gijang. Hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na dinggat dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahata mi masian na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo magabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajawmu. Di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di bata amanami. Nasotarasam do godang ni silehon-lehommu dihami. Toddim na badiay dilehoko tuhami jolma. Sumonggopi hami na leaon. Na umargaydo dilehoko tuhami. Jala gumudang doi sian portibion dohot pangisina sudina. Ope mauliate marohanami, jala pujion nami maho, ala ni sudi habal gaon dohot hamuliaumu, naong pinapatarmu tuhami. Sailehon matodi parbadiay tuhuriam, aka naolo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatotong hami mian dibarita nauli'i. Ale toddi parbadia, say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jalowan, jala masih holongan, songon akka ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akka dosa nabalga, dohot na mekmet si pasidingon nami. Say buas maho manesa dosa nami, asa lambadia, jala ibaru hami ganupari. Asa tarbahek kami saur di bagasan huria nabadiay, na sasadai. Say odihon, jala padumu hami tu amay, asa pos rohanami maddok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay silehon-lehon tuhuria, asa lam gadda torok ni akka parbarita nauli dohot pangajari, dohot para siroha, na mamaritahon habal gaumu di portibion. Say sodangi jala pasu-pasu, sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolahan, nang di bagas nabi. Asa tau na sida saur tu parpunguan sugut. Say sungguli akan natarpudong, jala pargugoy akan nagale. Say songgotima akka nanaing dohot natakang marroha. Asa ditinggalhon na sida hajahaton nabi. Say parrohai akka nabujuk roha, jala apuli akka namarsak dohot nadanguli. Asa unang dirupa-rupa portibion akka namanguluiho. Say tatap natargugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporseaon di Tuhan Yesus.
Sai ajari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Sai ramoti mapikiran ni akka panggonggomi panguhum dohot akka raja asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Sai patugu haporsion nami asa totong huingot hami naung sesa dosa nami. Jala buanom muhami Tuhan uluan sogot. Sai sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami nang malake dagingon. Panguluam muda muse. Asa masuk hami marnida de bata ama. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomoni roham. Di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad damai jalo hamu ma pasu-pasu siat tuhatta di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Di damang dohot dainang nahinaholongan hita namar saur di bagas coron itu hatta di tikion suang songoni nang damang dohot dainang hahaang gina pinaribot namar minggu sian ganup tongan di bagas tabi siak kami parhubas ni huriatta namar hubas di minggu sadarion upasatai matu hita selamat hari Pentakosta madi hita saluhukna horas. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan ku tetap
pasti yang terbaik.